Nyngkong eh, ye khlem da e ngooh u Blai Kynrad, wa da yah lute u e, ha kane ka sngi, ha wa yoh u poi ha kane ka thaw, kamwa tip i ne, u CM wa em burom yong i da wan yoh u psiar ha kane ka chnong Kharliang. Nga wan o na ka Kyntulang Village Organization, Sah Sniang e. Kamtæ heini por leh, ya kamjooh ya kani ko dang yoh i ne ka 7 lak tyngka. I da e sñiawkmen, e pynsñiaw sarong ko i, ha ko wa ya i da tipmit da ka sorkar kam ki man bei. Da i wa da ye u giñ ka jat samen, da man ko ka jingkyrkhu ko khraw ba ya i kam ki member SHG. Tæ na ka liang yong i, ye u yoh yong, di tæ hei. Tæ mut e khublei donhi i u CM, wa em burom yong i, wa o da yoh mit jngai, da yoh jngai u ya i ki man bei. Da yah lute u ya i, wa toh bunsien i ki nongrep. Chah tan i chadien, chah pynrem i, hynrei o da pynchlur u ya i. U mynhoi man i kiwa ran dien, man i kiwa sñiawthooh i bor, kiwa chlur, wa wan chaphrang. Kamtæ kitbok kitrwiang leh o, wa u Blai u nang em ryngkat wa o, ko yah lute u ya o, ko e chooh chooh u ya o, ka jingmut ka jingpyrkhat. Kamjooh leh ha kani ka election ko da wan, u nang yoh biang u sa chisien ya ka jingjop, wa o u nang yoh mit chooh u ya i kam ki man bei ko tlot. Du tæ donhi, na ka liang i ka VO e khublei, khublei chiboon.